ubibona gute? Abarundi baraharara ntibakunda. Uno munsi umuntu arasohora hit igakundwa akaca rumenga ndumwami muri kano karere nagifashe akaca yibagira. Nico gituma uno munsi twabisaba arindi yicara akamara amezi 5 atandinimba asohoye urumva abona umu legend akaririmbo kamwe akaguma ashayininga. Niriwe canke mwaramutse bibaye naho muherereye. Turi kuri Ikiyago ca Boss TV, uwo mubona ni na Merveille Dusabe, nizera ko mumeze neza aho muri hatandukanye. Tubana bashimira yuko mwarahisemwo gukurikirana Ikiyago ca Boss TV. Nyimba utari abonnez-vous vite kugira ngo muze murabona ibica kuri Ikiyago ca Boss TV. Uno munsi sindi umwe mfise umu invité. Si ya mbere peut-être mumubonye kuri TV yacu, kuri channel yacu. Nta wundi n'umukomedi wanyu musanzwe mukunda cane, Cishado muramuzi ku mahiti yiwe y'ubukomedi. Tumwakire twongera tunamuramutsa. Karibu. Yego murakoze. Meze neza, yatangura avuga ijwi rituje ryoroheje. Manga bareko baramuresha ndamenya ko barareshwa. Bavuga akazi ntako rero so je nanje bivanye no kungena none twaramenye comedy umwanya wose tuba dufise ijwi ripika kungene. So meze neza rero mwavyumvise yaba ntameze neza bari konsanga mu bitaro. Merci beaucoup, turabashimiye cyane kwa mwatwitavye. Ni ngombwa ko tubitaba kubera yuko gufashanya gushigikirana birakenewe na cyane kugira ngo tugira aho tugeze muri ubuzima. Okay, no musi dufise sujet tugomba tuganire ko ndabibutsa yuko iyi emission tuzoza turagirana na Cishado na yise Wake Up. Tuzoza turavugana mu bintu byose bijanye n'ubuzima, donc le social n'ibindi bigiye bitandukana mu muziki canke n'ahandi. No musi nashatse ko tuvugana umuziki en général. Umundi renda kubaze utuntu duke bijanye n'umuziki, vu que amenyereye ibintu vya social medias canke n'ivya industry, peut-être ko abizi ko ikintu kinini. So twagomba tubabaze mugerageje kuraba wera kera umuziki ndundi wari wifashe gute par rapport ugerageje kugira difference hagati y'umuziki w'ubu n'umuziki wa kera. Ndavuga mu bijanye no kwandika, gusohora n'amaclip uko ziba zisa bitandukaniye hehe, ni hehe hari akarusho cane? Ego ugiye kuraba mbere bwo kera abarinzi ntibari benshi bari back bitandukanye n'ubu. Hanyuma ikigira kabiri naco kera abarinzi ba kera barafata umwanya ukwiye wo kwandika ku buryo wumvirije indirimbo umva introduction, kumva development na conclusion, ukumva iyo vyatangwe niba ari histoire y'urukundo niyo yahereye ugakuramo icigwa kanaka. Kera bandika indirimbo zihoraho, no kuvuga nizandirimbo gushika no bona baba bayivugije naho baba bayumvirije inshuro nyinshi umugomba kuyumviriza kubera yuko melody amajambo arimwo uguma wumva n'amajambo nkora mutima, amajambo aryoshe gukurikirana. No kuvuga bagomba kwandika indirimbo z'ibihe byose zitazoza ngo zipfe, ariko zizoguma zivuzwa urunganwe kurundi, ku buryo society y'uno munsi niyejo nizoza hirya yejo zizoguma zifashwa n'izo ndirimbo. Ariko nibaze ko boba bajana n'ibihe kuko urabona aho tugeze avec generation zihari ntiwoza kubasorera nka biriya bya kera bafise ahantu bibona. Kubisanzwe kuva kera vango umugani ntuva ku gituva ku muntu, baba babaye muri society kanaka co kibano rero babayemo niho bakora inspiration mu kwandika abakera. Bitandukanye n'ubu kuko kera ntibaririmba kugira ngo bajye hit, yego kuko nta marezo soso yarahari, mugabo bararirimba kugira ngo bashobore guhindura aho babaye bivanye n'ivyo baba bariko barabona. Bitandukanye rero n'ubu umuntu ashobora kuririmba canke akandika kugira ngo ajye hiti, urumva canke ngo abantu nabo bamenye ko yasohoye indirimbo.
Ego naho rero ni naco gituma uzoca usanga ino munsi indirimbo nyinshi ziko zirasohoka ari nyinshi cyane usumba kera. Peut-être ko no munsi ushaka bizimbutse gusohora indirimbo mugabo kera ntibyaba vyoroshe kuko uraza ko byabatwara n'umwanya munini ugiye kuraba nk'abacancu ba Miss Africa Nova n'abandi uza gusanga indirimbo zabo ahatari nyinshi gose ngo usanga basanga album ngo batanu nk'ivyo. Okay. Mu bisi heze twarabonye umuririmbyi Roriro asohora indirimbo ikamara 1 heure kuri YouTube batarayiraba. Mbega bishoboka gute ngo umuntu ko urazi Roriro kera na Fizo bari abantu bakaze cane, bishoboka gute ngo umuntu yarazwi cane akwame donc indirimbo yiwe nahiza abantu ntibayihurumbire cane gose? Yaba ikintu mugomba kumenya mu buzima, ikintu cyose gifise intango kiragira n'iherezo. Iyo umuntu avutse arafise amayetapa ashako agakura muze gukora arasaza hanyuma akavayo. Bajya rero bari mu nzira yo kudispariza. Ariko nka we ukina comedy hazogera igihe wabandone nyene complètement. Birabaho kubisanzwe umuntu ni wava ku mwanya ibikorwa vyiwe bikaguma ku mwanya. Ariko ntiwiyumvira yuko iyo baguma bazana ama content naho byari kuca biguma kabamenya twabavuga kubisanzwe ntiwihute kugira tugende buke habeho gutahura n'abari ko badukurikirana bagire yego ico bakuyemo. Kubisanzwe uno munsi bari muri competition n'abandi bariko baraza. Rero mu gihe uri muri competition ndiko baraza bigusaba kwimvira cyane gose kugira ngo umwanya uri kubugumeko. Nutiyumvira gose wa mwanya uno munsi uri kurawutakaza abandi bawujiye kubivanye n'ivyiyumviro vyabo. Hanyuma Roriro kugira ngo indirimbo imarisa itarabona vyose narabibonye. Jewe sindavyibaza ku buryo ubura navyuzi yiwiwe ashobora kuba ari ikibazo cabaye kindi ku rubuga rwiwe rwa YouTube mugabo nta vyuzi wiwe yohobura canke umugore wiwe kame hakabura n'umugenzi. Bien sûr. Byarabaye vyose nabihakanye ko byabaye mugabo baravuze ikibazo cabaye kuko ugiye kuraba mu nyuma bonze kuvuga ko catunganye haciye haboneka amavyuzi menshi. Abantu peut-être ko bace baja kwiraba ko kwera uko kuntu barinze kubipublier ati genda murabi iyo ndirimbo. Ndakubaza ikintu kimwe wewe ikiganiro bo wakoze iyo giye hanze aho ruja kukiraba muraja kukiraba kandi uba mu bambere none ubwo mubwire Roriro Lukungene yari yiteguye amakaminso n'ijya ndirimbo ko yari kuburana vyuze wagenda kuyiya. Peut-être ko yari mu kazi mu bindi. Boye umva entre guillemets nivyo wibajije. Mugabo ribaza ko ari kibazo gishobora kuba cyarabaye kuri bijanye na buno buhinga. Mu bantu bosohora indirimbo kandi vyuze nimwe Roriro ntarimo. Kuko Roriro mu myaka yaheze yarigeze kuba yarafashe industry ngaha mu Burundi ari imbere ya Fizo. Ivyo biriho. Ivyo byarabaye. Kandi ntawe uzobihindura kuko iyo ni histoire y'ibintu vyabaye kahise. Rero nubwo uno munsi atakimbarka l'histoire nkuko vyari bimeze kera ntibisigura ko vyaca bigenda nkuko bibaza ko akabazo kabaye. None bigenda gute ikibazo canje nturagishikako bigenda gute kugira umuntu ayoba yarafise hit igabanuke? Nakivuze no kwicara ukiyumvira cyane ukamenya kuri muri competition ucuja ngaho ngo wijajare. Ego ucuja ngaho kijajara ngo naragifashe waragifashe c'est vrai harabagikeneye bazokigukura ko rero kubikorwa vyabo ibikorwa vyonyene nivyo bituma umuntu aguma on top. Wicaye unatoka wengine wanaingia. Ariko tugize ibisituboda barimvyesha kumavuka ba Dramati ntagiye kinini yabashitse muri industry y'umuziki abakobwa ariko si benshi bariko baravuka kandi n'abarimwo uretse nk'abamo na Warda Mokens bamoni ya Fleur abandi bose baza barakwama nk'ubu turabona Meili ntakivugwa cane muri industry y'umuziki mu mwaka. Mbega bigenda gute ngo abakobwa nabo mbega ni le social bafata canke ubibona gute? Abarundi baraharara ntibakunda.
abarundi ibintu byose bije bishasha tunakimbia mu mwanya muto wowe ukabona imeze neza turabiharara ntitubikunda gusa ibikorwa byabo ntibiba biboneka nivyo nakubwiye n'ubu ntihavuka umuririnzi sindamuvuga izina kubera yuko ariko nibisanzwe hariho umukobwa yarakinye no muri Umutima bita Davis sinzi kumuzi Davis yanasubiyemo n'iganiro remix y'indirimbo yayo ndamuzi hari indirimbo yageze abana bayito yitwa ngo ziraje yaravuga ngo ati agomba sohora amahano none harafunzwe birakomeye urumva ni benshi baza bakagenda bisigura iki abarundi baraza bagaharara akabanza bakaraba ivyawe babonye atakigenda baca bagenda hanyuma ikindi naco kosa ricariba uno munsi umuntu arasohora hit igakundwa akaca rumenga ndumwami muri kano karere nagifashe akaca yibagira kakantu k'abarundi baharara badakunda ibikorwa nivyo vyivugira sesa nico rero ngomba gushikako akashobora ko abarundi baharara badakunda abarundi rero sasa ibintu biza kubanyengeteramo ibikorwa kandi mu Burundi bamaze gukunda ibikorwa vya bakabona kuri ibikorwa vya mbere bakabikundisha kabiri ca gatatu bakabona bakavarida ukajya hit kugira uzoyisokoke ko biragoye nico gituma uno usaba arindi yicara kamara amezi 6 atandindi mbasohoye urumva abona umu legend akaririmbo kamwe akaguma ashayininga naho rero sasa nukuvuga bisaba kuri aba bariko barahaza ugiye kuraba nk'abakobwa peut-être ko urumva ashobora n'imbogamizi nyinshi kuko urumva ashobora n'ibibazo by'abahungu baza kubaresha bamaze kubaresha umukobwa namaze ko nyene avuze hit kitangura ko nyene kuvyimba kugara abahungu nabo benshi yabonye umukobwa uri umustar uravyumva ubuhoye n'ibigeragezo vyinshi aba promoter bobo hari avuga ati ugenda gukwesha n'ikiganiro ibiki kame mutegereza kugira akantu ukaje usanga ariko bahura n'ingorane zicanke ziriya unashanshana muri ivyo bikorwa ukaje usanga buriko biratuma abo bandanije babafata mu mugongo kugira ngo bamande bapushinga baje imbere baciye babihagarika bivanye nuko yagombye kwihagarara jewe ntavyo nokora kubera ko nduyu amaze kubirekara ati nanje ico nategeza gukora kuri wewe ntaco nkora akaca bituma usanga umenye ibikorwa vye biradindi ntibisaho bivana aho bija nizo ujanye n'umuco je suis l'anthropologue. Après waruvuze ngo wize ibijanye n'imico nagomba ndababaze hariho video yanyu abatarayiraba bazoyiraba bace baja kuyiraba hari ibintu bavuze tetwa bidatahura abantu benshi mugerageze mu bidusigurire navuze gafota ndavuga bucucu ndavuga imihuba ndavuga ibihobe amatugo byinshi kubisanzwe abantu baba kuri region de Limbo bavuga ngo ni Tambarare hafi ya Tanganyika barabitahura ni sorte arizo agahuzo n'agafota ni bimwe n'utudagara duto dugomba gusumba umugara nawe cumaza ngo umugara nawe n'umukinisho kibazo umugara nawe urawuzi tamba dusanga ngende ndavuga ibintu navyo nyene akaburi vyarivyo umugara urawuzi umugara urumva utudagara duto ku buryo nyoye nk'umugara wuzura runo rushi umugara apana ntuvuga ngo umugara ungana wuzura runo rushi urushi urabona ndagize uko no kuvuga umugara uva nk'indagara maze gukura ututwuzuye runo rushi rushobora kuzura akabumba canke akadobo akadobo yego akabumba umva naho mbaza kariko rero aho gafota canke ngo akarumba canke yumva byose ni sorte y'indagara biri hejuru y'iki y'umugara birasumba umugara gusa natwe nyine bari duto ni ibintu by'ifi yego ni ubwoko bw'ifi en fait nayo mazina bavuze ngo indagara zitandukanye naho gafota canke akarumba indagara byo agafota n'akarumba biri munsi agafota biri munsi y'indagara
no kuvuga ngo urudagara rumwe urana ko barungana nk'uko ugiye ku subdivisa hashobora kuvamo nk'ako karumba cyangwa ako gafota nyine nk'utuboga tungana nka 8 ko canke 10 mu rudagara rumwe bivanye no kongena urudagara barungana. Hari indagara hakaba ico bita amarumpu urayazi oya mana we ntata mukuzonda akanya tugende kwisoko rero zibaza twakwereka ati agafota naka karumba naka izo n'indagara ibimamba ngoma no umva ni hatari ndgomiheza kuko uhavuze nga mu rugo gusigura ngo mvuge n'ibindi nyene utazi gusange nyene bigomye bibivyo bo mugabo urumva bo ni vyiza yuko ico butazi ugira amahoshe ushogira mu kimenyi kuko ugiye kuraba uno munsi ugwaruka abariko baravuka uno munsi hari amaterme ariko aradisparesa kuri soro yacu y'u Burundi ariko aratakara bivanye nuko atariko arakoreshwa. Ego ico rero ni kibazo cyane gose abajeje akademi rundi bagomba kubiraba neza n'ahandi tuzogira ikibazo sanga igihe cyose biratugora kwa twokora n'ikiganiro tugiheze dashitse mu ijambo ry'igifaransa. oya biragoye mugabo kandi birashoboka rero no mwanya tubandanya rero tubigerageza ego okay bref nariko ndababwira karagaciyemo gusa abakunzi ba Ikiyago Charles TV muzoze tumurabe Shishado atujane kwisoko atwerekere sorte y'indagara agafota n'ibindi byose. So tubandanye n'ibyo twarimwo twako tuvuga ibintu bijanye na musique turavye mu baririmbyi bariko baravuka canke bahari ubu ngagoje kuraba ibikorwa byabo ni wahe murundi ariko abyitwaramo neza cane muririmbyi ariko abyitwaramo neza cane muri industry bo kubisanzwe umwe wese ugiti cyo wiwe ariko aravyitwaramo neza kuno munsi nta makritere bashize ngaho yo vuga ngo umuntu abyitwaramwo neza ategezwa kuba yujuje ibi nibi mugabo umuntu wese agenda gushinda indirimbo hanze yamaze kuyihubura agacishamwe akaraba ati mbega birakwiye ko yoja hanze ni sawa umva ko ushaka kuyihiriza akavuga ati voila igikorwa ndabona ko produit fin imeze neza cyane gose harageze kwija hanze. Rero ubwa mbere bwo numwe ku muntu ku giti ciwe kandi tumanze twavuga ati vraiment félicitations aho mugejeje muri ko muragerageza gukora ariko kandi ibikorwa ntibingana kujya kumwe n'abantu batangana n'ivyiyumviro bitangana babiri muri ivyo bikorwa byasumbasumbana ntawo bidehawo no munsi hariko haravugangwa umugwi wa We Love Music kuravugangwa ndirimba arigize imisi kuravugangwa cyane yari yakunzwe n'abantu benshi surtout gitsina gore Berissima umva Tite Fernando naho urumva riko raraba We Love Music kwiragerageza gushininga kwiragerageza kuvugangwa nyine bivanye n'ibikorwa mologo na mugenzi wiwe hajya Melanie Boy urabona ko abantu bako baravuga ngo mugabo nabo nyine basa nabari kumenga ko barashita bukebuke nuko gushita bukebuke kitegure ko bana yone nagiye ku expose aje ku mugaragaro nawe asubira avuga kuko ugiye kuraba wasanga umwana mutoyi amaradiyo indirimbo za We Love Music ziko ziravuzwa ni kimwe rero novuga bariko baravuga ngo anege yahora hanze no muyaguma avuga ngo ku marezo social sigura yuko indirimbo zabo ziko zirakora vraiment neza yego bo n'abandi abandi borabizi n'abaregend biberengaho ibyabo bigoma ari uko nyene ntaho bakora naho bashira ababifizo baridi sabi gandirimbo yiwe ndemeye yaje umenga abantu ntiko turyohera mugabo yagira tunyengeteramo kinyakimya. Hari ikintu Bface yigeze kuvuga ngo kuronka ngo views menshi kuri YouTube ngo sivyo byerekana ngo kwindirimbo yawe ngo yaba ngiryoshye ikunzwe ariko hari indirimbo Corazon ya DJ Fernando iruka gusohoka kandi abantu benshi menga bari bayiteze ariko uravye ukuntu irikiraduga kuri YouTube ntirikiduga neza nkuko menga twari tuvyiteze cyane mbega wowe ubaza ko biva kuki
kuronka amavyuzi menshi bisigura ko indirimbo iba yakubise hit. Ibi bijya nini nibiharuro. Nibiharuro bijya umuntu ashobora gufalsifya, ashobora guhindura. Shobora genda ukaboosting. Mukanka amavyuzi umuyoro none shavuga ngo yakunzwe. Ikintu cyo nyene kigaragaza ko indirimbo yakunzwe yari hit. No kugenda muri ya makartie bakoresha radio ko nyene badafisa mu telefone ngenda. Ukumva hariho umwana, ukumva hari umuvyeyi yagiye kuvoma canke ariko araririmba ko karirimba. None ivyo byo bizoshoboka gute? Indi ratugende buke. Muri ico gihe indirimbo izoba yari hit. Ivyo urumva ngo amavyuzi ivyo ni ibintu bisanzwe kuko iyo umuntu yakunze ikintu arakirondera kandi amaze kuyirondesha kintu iyo ndirimbo yamujya acayiteshaje akaguma eba no muri telefone. Ubona umuntu aza no kuri studio ngo nkene indirimbo nini uzobisanga muri amakati aciye bugufi batamenye ibintu by'amarezo social arahari no ngamwe gisagaca Bujumbura usanga bidakomeye gose bagoma birukangana na yakagemeri. Iyo ndirimbo remaze gukundwa aho hantu ni waje yukumva abana ko baririmba bati naka ametoboa. Urumva hanyuma kubona tuba twiteguranye igishika ngo naka ngomba shindirimbo ku mugaragaro biki agiye bagize bagapostinga ama coming soon ntibamwa bikoze bose muri akazo shira indirimbo ku mugaragaro ibiki agiye ugenda ko mvizo gasanga rubuswa age fake nta kigenda kaje usanga umwe twayiteze ko ntibigiye kugaragara. Hakabaho n'izindi ndirimbo sasa uri kura yumviriza umenga ntiryoshe bivanye no kumengo utayifatiye akanya mugabo kugenda urayumviriza buke melody yayo n'amajambo bikagenda birakwinjiramo kunyengeteramwe buke ugasanga wayikunze yagira iraduga kimya ijya ndirimbo ya Rinoji na Sabi tuza yatanga umenga n'indirimbo umenga ntiryoshe dariko gwe ku radio wanashimba twayivuza gake mugabo uko wumviza indirimbo kamenga kumenga hari byo ntari numvirije ugiye kumviza neza kumva ya ndirimbo iraryoshe biguma biduka naho rero sasa. None ivyo ntibiba byavuye muri promoting iba yarose iyo ndirimbo kandi akubwira ikintu kimwe ndaguhaye akarorero kuri jewe ibikorwa byiza byo nyene bwabyo biri promoting icuwe kukiza kuko promoting ibikorwa biza kugufasha ya biharuro byo kuri YouTube ntibiza kugufasha none ubu wenda kubaza naho none ko da promoting ikintu ubu no kubwira ngo kondi indirimbo ngo yanaka ku nguvu uhita kuryohera kacho makwifata ku mutwe kubera ko ngo nagumye ndakubwira ngo urumva ngo indirimbo yanaka no mugabo igikorwa ciza cyo nyene bwacu kirivugira twebwe twaramaze ikintu c'imyaka 3 dukina comedy ataho turava turashika ibikorwa byacu tubona ari ibana wapi urumva bakatubwira nimugire nk'abana mugabo utavuga ati turagerageza ubushoboka byose kwigana abantu twaruha twavuga ati rero twe tuguma muri system yacu bikunda bizokora ntibizokunda. Ibikorwa byacu byagiye binja mu mitima y'abarundi n'abarundi kazi n'abadiaspora hirya no hino bagenda barabikunda bigenda biraduga gushika nayo yama video twaguma twidoga ngo ntibayakunze ngo neko narabwa harageza hakundwa gushikaho nuno munsi hari ama video ya kera bakizana ku marezo social bakibaza ngo ni mashasha kandi aheze imyaka 5 zari twari twarazikina mwakoresheje system na bya system igikorwa cyo nyene ubwacu bwiza bwacu birasohoka bari promotinze nayo barabi promotinze ibikorwa byanyu oya twe ntabyo ba promotinze kuko twaramaze ico gihe kingana uko ata muntu n'umwe muri mu mutima banahana interview ata muntu n'umwe baha interview ninjye ndabikubwiye byarabaye muri 3 ans yego naco gituma ugiye n'ubu guharura abakinyi bati mu mutima ugateranya ama interview amaze gukora umuntu amaze gukora ama interview menshi ni mu mutima ukurikira ni jewe abandi basigaye najewe ngiye guteranya igitigi cy'ama interview maze gukora kuva ngiye muri no career kana interview 200 zishika none byango ntana interview 200 zishika ariko uragenda hana ako gabate banake kubera iki ibikorwa bwavyo byiza ivyo nyene birafise handi hantu bigukura bigagira naho bigushikanye yego go promotinga ni vyiza mugabo
ntibisigura yuko ngo ikintu wasohoye ikintu cy'ubuswage kibi ngo bazoca ngo bagikunda bagihurumbire wangu gusa ni nka business kirakunda bo ivyo sinabihariye bo iciza cyo gupromotinga bo no kugira bwa mbere bwobwo bishobore gushika kure hashoboka kuko ari abapromota batandukanye umwe wese agashira ku rubuga rwiwe umwe wese akavuga haherereye no kuvuga ufise abantu biwawe bagukurikirana baca bamenya jewe ndiwe mugabo ntibisigura ko baca bankunda bishaba bigenda uko nyene uwundi uko nyene nuko ariko kandi mu gice cyo kitameze neza cyane gose aheza kukuraba akaba kwibagiye yego byose rero n'ibikorwa so hari ukuntu mu myaka iheze peut-être atari imyaka myinshi nko mu myaka nk'ibiri iri nyuma iheze hari ukuntu twakunda kumva indirimbo zo mu Rwanda arizo zihitinga cyane ugasanga zirusha amahiti izo ngaha nyene mu Burundi ariko muri iyi minsi hari ukuntu umenga abanyarwanda ntibariko barasohora umenga hariko basohora abarundi gusa epota bariko barasohora biva kuki kubera ko abarundi bitahuye kandi ikindi naco benshi bagiye barasemerera bakavuga ati amara ni mukonde ivy'iwanyu ni mukonde kandi kusanzwe byarumvikana ni mukonde ivy'iwanyu mu bishira imbere kubera ko hariya namwe murabona yuko ivy'iwanyu bataguma bishira imbere nkuko namwe biriko bigenda uko rero kwabaye gutahura gufata ingingo ati haragizaho ko natwe dukora amaboko mu muzu ivy'iwacu tubikunda tuzivuze bisigura yuko abakunda inyarwanda batakizikunda oya canke se kibaryohere kaza baryohera ahubwo ibibanza zavugirizwamo vyinshi baba DJs baba journaliste ku maradio bazi playinga ubu ntibazi kibikora baravize izindi ndirimbo z'abarundi bavuza ndavuga bahaye valeur ivy'iwacu barahaye agaciro ivy'iwabo mu ntumbero yo kugira ngo bashigikirane kuko nitwarusha gushigikirana ko nabivuze tuzoshika ku rundi rwego kandi ikindi naco nitutakunda ivy'iwacu avant n'abandi bazoza kubikunda bidusaba gukunda ivy'iwacu bwa mbere hanyuma ndi nabo kaza kugira hano kubishigikirana no kubikunda mu nyuma twamaze kubiha agaciro okay. So nakaye kajambo wovuga nko kubaririmbyi ari nkaka kubavunira akagohe canke genre kandi kantu nyene du genre byumva bisanzwe hari kibazo gikunda kuba ngaha mu Burundi muri akasora indirimbo ikajya hit no munsi ejo bikanga hirya ejo bikanga no kuvuga iki ubwa mbere bwo bwari gace yijajira akabona umenga yarafatishije ataje vyahetse ico nobya nigiki iyo usohoye hit ukabone indirimbo yawe irakunzwe umenye ko winjiye mu rundi rugamba bigusaba kwiyumvira focus kuruta uko wiyumviye ubwa mbere mu ntumbero yo kugira ngo uzane ikindi kubisanzwe ubuje gukonkiransa igikorwa cawe wewe nyine ubwawe ubuje kuvuga ati ngomba nzane indirimbo ije gusumbya hit imwe ya mbere iyikubite hasi kugira ngo mbandanye shining nduga kundi rwego bigusaba rero kuca wiyumvira melody amajambo ugomba kwandika n'umwanya ugomba gushirira hanze indirimbo rero benshi rakwita hit akaca yijajara akaca agomba ibintu byose kubigira ibintu bisanzwe ico gihe rero n'ikibazo rero akagohe no bavunira bige kwamira hahandi nyene hasi nyene biyumvira bandike haraba ngo baronka ngo inspiration ngo bankoya akamogi ngo bankoye yayo sinzi sinambwiye ngo akamwe kora ko n'ibyaba byinshi mu mubiri bizozarangira wapayutse kandi nta muntu w'umuririmbyi vraiment umuntu afite impano vy'ukuri tara y'ukuri yo tara yo ntiza kugaragara ko yanyoye ibintu iyo rero si impano none niba kujana ahantu utaronka umwanya kunwa ivyo bintu wipayure muri vya bintu uzoca ukora iki ahubwo tara bigomba kuba ibintu biri mu maraso aho bagufatiye hose atavyo abantu boya atavyo bizeni ukaca ugaragaza icuri ego bisigura yuko rero mu gihe
wobona ko indirimbo wanditse bitameze neza, mwemere mugure ko bafise impano yo kwandika babandikire kugira ngo nawe izina ryawe n'ibikorwa byawe bibandanye bitera imbere, kukwandikira ibisanzwe. Entre temps ibintu byo kuvaria nuvuga ingene uririmba, nuvuga nk'iki gihe uririmbye hip hop hama rap, kubera ko hari ukuntu bariko baravuga ngo aba we love music ngo baririmba ngo kumwe genre bari muri style imwe R&B. None wowe uvyumva gute kuvaria nivyo bikonta cane canke kuguma kuri rythme watanguranye? Urumva kubisanzwe biragusaba guhindura strategy kugira ugira aho uvuye naho ugeze. Kuvaria sico kibazo, ikibazo mbega iyo variation yabaye yahinduye hari bishasha, hari kandi kanovera zanye mu runo mundi mudiyo gatandukanye nivyo abandi bagira. Rega yo bangura hinduye ugiye muri rap kacusanga uje kugwa down y'abarapero ukagira ibintu vyo buswaje, no kuvuga ugiye muri rap kazana kandi ka innovation abandi batahora bagira ukakajuta, aho ni sawa. Ndandi ukaza kugira nk'ibyo abandi bagize ntunabashikira ukaja mu bose, hagarika ivyo urimo bandanya bijya vya mbere warurimo. Ego hanyuma ikindi naco bazagira amatravail, amajwi aguma n'amajwi ameze neza cyane gose kuburyo bashobora no kuririmba ntuze amalive. Ego bagira amatravail jensi hamba kajambo kuma kuri irya match yabaye Igitega, ingene ijya ide wayibonye yuko bahurira hamwe bagakora match kumwe nk'abakinyi ni vyiza n'urukundo bazabandanya kujya, ariko kandi ntibazosogenda kutumara amazi agenda gukina imipira atana matrenema bafise, ugasanga bakina umupira muri 2000 ukashuza heze imyaka 20 gaho je gukina umupira frame. Nibareke vraiment kuko nka jewe ndakwije hafi imyaka hafi ine canke ego ine narahagaritse ibintu vyo gukina umupira. Rero kumbwira ngo nocegena ngo murema hace ngo ibiki oya manza gusubira kwanza ku bana aho bita kwa se batutse muri entraînement karaba yuko bigishoboka nka kera, kuko deje ibiro byariyongereye ni hahandi mu minota 3 cyo nka randre ipepo zicazi guhera no tuzohoka nivyo bisigaye. Merci sana vraiment, ni vyiza mu rukundo no kunezereza kamwe abafana badukurikirana badukunda kugira tubereke yuko nibindi tubishoboye atari ivyo gusa. Behajya abakomeje barimo abakomeje ntibarimo ariko kandi ntibari bakumiriwe. Njyani kubera atabiyemera mu vy'umupira barimo. Wazugenda kwibara oya hariho nabimara amaje nibisanzwe. Oya bo basibaza ngo kumara amaje nikunezeza baba bari ngaho, none hari bishaje. Chishado ndabashimire cyane. Yego murakoze namwe. Twamaranye namwe twaryohewe twahumviye byinshi bijanye na industry y'umuziki. Ndabibutse yuko kino kiganiro ari Wake Up, tuzokwama dukorana na Chishado kubijanye n'umuziki no mu bindi byose bitandukanye bigize la vie sociale. Ndabashimira rero kuba atari abone mwandanye muyabonesha, hama musigire j'aime, commentaire zanyu nazo ziranyubaka, hama tuzosubira Kiyago Ciao Stevie. Bien sûr. Ciao Stevie. Aba tuzosubira ubutaha. Wakoze cyane.